Tost, tud zo. Hop là. Trugarez deoc'h, nozvezh vat d'an holl. A-raok bezañ sur memes tra deuet oc'h da glevout hor brezegenn diwar-benn Molière, Andrei. Ya, mat eo, bon, peogwir n'eo ket Jane B, n'eo ket oh pardon, tu dormais, n'eo ket en noz-mañ, dec'h oa ma trean zo ket Ah, setu Ouh, na tomm, na tomm an traoù e Kemper mat. Ya, neuze. Ma, evit krogiñ gant, gant ar brezegenn emaon o vont d'ober deoc'h diwar-benn Jean-Baptiste Poquelin, brudetoc'h dian an anv Molière, em boa c'hoant da lakaat ac'hanoc'h da glevout un ton, ur son, en ur ganaouenn hag a zo arouez ar seitekvet kantved, ar c'hantved aour, kantved Loeiz Pevarzek, kement hag ez eo kantved ar skrivagner meur anvet dian an anv Molière. Je languis nuit et jour, et mon mal est extrême depuis qu'à vos rigueurs vos beaux yeux m'ont soumis. Si vous traitez ainsi, belle iris qui vous aime, Ei, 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 ei. Anveout a ran an ton-se. Oh ya. Ya, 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 ya. Saet eo bet gant Lully. Jean-Baptiste Lully. Oh, Lully, un tamm... Euh, ya, euh, ya, ya, ya. Saet eo bet gant Jean-Baptiste Lully. Ha piv va Jean-Baptiste Lully, ur sonozour brudet mat anvet sur a-walc'h, hein, deus ar settekvet kantved neuze, kompren e peus, hag en deus saet hon darn vras deus ar sonerezh a vije klevet 'barzh pechoù c'hoari Molière, pa 'neus c'hoariet eñ e-unan e-barzh zoken. On italian va Jean-Baptiste Lully, ur Florentinad pa lârin mat. Giovanni Battista Lully a Firenze. Mais bon, graet veye Jean-Baptiste Lully deus outañ gant ar Frañsichenn dre ma diaes dezho distagañ yezhoù estren goût a rit mat penaos 'maint. Ma goût a rit mat penaos 'maint. Oh, Lully, Lully, strang zo treitour, mallozh dit Lully, Lully. Mais, euh, mais mont a ra. Ya bon, un druez e vefe bet saet cheu etrezo, mais eh, Fazi Lully, va, hein. Ai, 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 e fin e vuhez, n'oa ket un taol fall da Molière. E fin e vuhez. E fin e vuhez, pa 'm eus ket kroget c'hoazh da gontiñ penn-kentañ e vuhez. Non, bon, ha neuze krogomp gant ar penn-kentañ. D'ar bemzek a viz Genver 1422 oa bet ganet Jean-Baptiste Poquelin, da lâret eo Molière, e-kreiz kêr Pariz, e kalon ar gêr. E karter ar C'hoc'hu, ar C'hui, ar C'houy, enfin bon, e-lec'h ma vez kaet hiziv kreizenn sevenadurel Beaubourg, Gwell a rit, Georges Pompidou, tout an dra. E, e korn straed Saint-Honoré ha straed ar Stoufalioù kozh, la rue des Vieilles Étuves. E, e barzh un ti a vije graet kenkiz ar marmoused deus outañ le, le pavillon des singes. Kit da c'hoût perak. Setu perak ma trec'h on deuet da vezañ un tammig marmous me ma un ivez. Hag euh, badet on bet en iliz Saint-Eustache dian an anv Jean. Ha n'eo ket met pa eo ganet ma breur Jean on bet lakaet da Jean-Baptiste. Un tammig drol eo met bon e-giz-se oa. Soñjet 'vefe ket bet aes memes tra. Ma vefe bet ma breur ha me o c'hoari er straed ha mamm o c'hervel ac'hanomp. Jean Jean, non pas Jean, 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 non, pas Jean, Jean, non, Jean, Jean, non. Neuze on bet lakaet da Jean-Baptiste. E setu pa, pa veille mamm o c'hervel ac'hanomp evit an ouzh taol da skouer. Jean Jean-Baptiste ouzh taol, setu va. Kalz sklaeroc'h evit dispartiañ ac'hanomp, hein, gwell a rit. Ya, ya, ya. Ah, ma mamm, ma forkez mamm a zo marv pa oan-me yaouank c'hoazh. Abred, abred-tre, eo bet disachet Jean-Baptiste gant ar c'hoariva. Perak 'ta? Trapen m'eo bet graet war e dro gant e dad-kozh a-berzh mamm goude marv e vamm. An tad-kozh a oa trelatet gant ar c'hoariva. Hag an tad-kozh a oa o chom en tu all d'ar pont nevez, le pont neuf, gwell a rit, a zo eñ eus ar poñchoù a zo war stêr Sena e Pariz. Ha evit mont betek ti an tad-kozh e ranke Jean-Baptiste treuziñ ar pont evit mont betek an ti an tad-kozh. Hag ar pont nevez, le pont neuf er sektekvet kantved, ne oa ket evel-just e-giz hiziv dre ma ne oa ket kirri, oa tud war, war droad, karigelloù ha tout. Ha bevañ tud, bevañ tud stank-ha-stank un tammig giz bar metro hiziv an deiz, ya. Ha bevañ a bep seurt tud. Termajied o zroioù fizik, bannikerien, janglerien, oueskerien, krañcherien tan, klaskerien vara, marc'hadourien, sonerien, kanerien hag a gane keleier ar vro dre ma ne oa ket a gazetennoù c'hoazh d'ar c'houlz-se hag a yele da zibunañ keleier Pariz, darvoudoù bras Pariz. Ha sot 'vi ar Barizianiz gant seurt kanaouennoù ha bevañ ivez farserien. Ah ya! Farserien ar re-se blije din kalz farserien bevañ. Penaos? Jean Farine, Yann ar Bleud, gant e vask dienn, e zremm va tout gwenn. Hag hemañ a verze louzoù da bareañ. Setu ma pied bet drouk, drouk poan, poan benn, poan denn, poan gouf, poan forzh pera, drebon rer forzh pera. Poa ket mont da wel Jean Farine hag aet pije kaet louzoù mat evit ar yec'hed, enfin sañset. Hein. Ha bevañ ivez bruskambilh, bruskambilh, ur skourjez en e zorn, o huchal c'hoag adarre, o reiñ o fegement d'an dud o tremen. Chla! Amañ zo en! Chla! Deut met tostait 'ta! Chla! Tostait amañ! Tostait tudoù du zo en o vazaliad! Chla! Deuit ae, deuit ae tudoù da welet an abadennoù kaer! Ya, rak en tu all du-se er penn all ar pont nevez, war an tu kleiz, e vije dalc'het ar foar, ar foar vras, gant c'hoariva er straejoù, c'hoariva war dreustelloù, ar C'hommedia dell'arte gant e holl dudennoù italian hag o deus levezonet kement tudennoù Molière. Hey, ret eo ijinañ, hein, ijinit 'ta. Ar Jean-Baptiste bihan, skluchet war zivskoaz e dad-kozh, o sellet tout an dra, ah, digor e veg warnañ, dispourbellet e zaoulagad, bommet, dirak e blanedenn, dirak an holl abadennoù kaer-se, dirak an holl varzhed-se, les ménestrels de la Samaritaine a vije graet deus outo. Ya, ya, soñj 'm eus, soñj mat 'm eus. Ah ya, soñj 'm eus ma lâre ma zad-kozh din-me Hey, hey Jean-Bat, Jean-Bat, plijet da Zoue ma teufes da vezañ ur bell roz nev ur wech bennaket. Ur bell roz nev ur wech bennaket. Tregeriad 'oa ta-koulz Jean-Bat, eh, Jean-Baptiste, ne soñj ket din. Ha Belle-Rose, Belle-Rose, piv an dez a oar piv oa Belle-Rose? Klevet 'peus kaoz deus Belle-Rose? Klevet 'peus kaoz deus Belle-Rose? 'Peus ket? 'Peus ket? Belle-Rose a oa ur c'homedian brudet mat ar mare-se war al leurennoù e Pariz, er c'hoariva. Un tammig e-giz hiziv n'ouzon ket me un bennak anvet eo an Depardieu bennak, Denis Podalites bennak, penaos ur Jacques Weber, gwell a rit. Ya, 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 setu Belle-Rose. Bon, evit lakaat ac'hanoc'h da gompren pegen entanet e oa ar Jean-Baptiste bihan gant bed ar c'hoariva, e teu da soñj din deus ur frazenn tennet deus levr an aotrou René Bray, hag en deus skrivet ul levr klok-tre diwar-benn Molière, diwar ma fenn, diwar ho penn, diwar, ya, diwar-benn Molière, ya, ma lârit mat. Setu neuze ar frazennig-se tennet eus levr an aotrou Bray. D'e 20 vloaz e tilezas ar pokla yaouank stal tapiserezh e dad. Ah ben setu, met 'poa ket lâret e oa tapiser ma zad kennebeut, enfin. Mais, ben, ya, tapiser oa ma zad. Tapiser ar roue, eh, n'eo ket, n'eo ket forzh petra. Hein. Pezh dalveye e vije pedet div pe deir gwech ar bloaz da da sellet deus ar roue o sevel. Ouhouhou! Asambles gant holl dud al lez ha kement zo. Yeah. Bon, peurrest ar bloaz e laboure un tammig memes tra, hag e rae war-dro ba, tapiserezioù ar roue, arrebeuri ar roue, kampadurioù ar roue pa yele da vrezeliñ. Non, non, non. Ur garg enorus-tre evit ur bourc'hiz, ur garg a vije kaset a rummad da rummad ha treuzkaset din-me dre ma oan ar mab henañ. Roet 'm eus ar garg-se da ma breudeur Jean ha Nicolas ur mare zo bet. Hag ha tapet ar garg-se pa oa marv ma breur, Jean. Ah ya, setu ma oan-me tapiser meur ar roue e-pad an deiz, komedian meur ar roue e-pad an noz. Met N'ouzon ket perak m'on o kontiñ deoc'h tout an istorioù familh-se e gwirionez. Non, Jean-Baptiste, gwir eo, me ne gomprenan ket kennebeut perak m'oc'h o kontiñ tout an istorioù familh-se. Hag ouzhpenn an dra e plijfe din ma paouezfec'h da droc'hiñ ar gaoz din hag hed an amzer e-giz-se, hein, peogwir kroget oan da lâr ur frazenn tennet deus levr an aotrou René Bray, setu kenderc'hel a rin. D'e ugent vloaz e tilezas ar paotr yaouank stal tapiserezh e dad André neus omp klevet dija. Ya goût a ouzon mat eo bet klevet dija, met ma c'hellfen mont betek penn ne vefe ket fall, trugarez deoc'h. Kenderc'hel a rin neuze. E tilezas ar paotr yaouank stal tapiserezh e dad, trapen e verve en e spered, skeudennoù entanus splannder al leurennoù. Perak emañ ar paotr Brev o kontiñ war ma fenn aze? Selaouit 'ta, Jean-Baptiste, selaouit. Displegiñ a ra. En un nebeud gerioù penaos. Ah, penaos n'ho poe ket c'hoant dont da vezañ tapiser ar roue, na da dapout karg enorus ho tad ho 20 vloaz, rak d'an oad-se e poa graet anaoudegezh gant Madeleine. Oh, Madeleine! Oh, Madeleine, Madeleine, Madeleine! Oh, Madeleine! Madeleine, oh, dilezet 'm eus ma c'hentelioù er Sorbonne evit mont war da lerc'h Madeleine. Madeleine, he fennad blev ru, Rusoc'h evit ho re, he daoulagad glas, glas, kalz glasoc'h evit ho re. Me, oh, hag he dremm fresk ha livrin un tamm bihan giz hoc'h hini. Ah, sot piti oan ganti. Jean-Baptiste, mar plij. Ma, Madeleine. Madeleine, Madeleine Béjart. Madeleine Béjart, ya. Piv va Madeleine Béjart? Ur gomedianez yaouank, un tammig kousoc'h evitañ memes tra, hag a va brudet mat war leurennoù Pariz d'ar c'houlz-se dija. Ha Molière oa aet sot ganti, penn-da-benn. Ha dre ma ne rae netra war an hanter, setu eñ sot sotoc'h c'hoazh evit ma voa gant ar c'hoariva. Hag asambles e chomint, tog o buhez. Enfin, evit pezh a sell eus ar vicher atao dezhe peogwir war, war an dachenn personel zo bet un tammig, un tammig cheñch blev etrezo. Ya, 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 ha gant Madeleine eo e vo saet gantañ e strollad c'hoarierien kentañ an dra ma vije graet l'illustre théâtre, deus outañ? Ya, ya, gant, gant Madeleine, gant, gant Madeleine Ha gant tout e familh, gant tout ar vejared hein, ar vejaridi pe ar vejarerien pe ar vejar vejar bah bon, familh Bejar quoi. Bevañ ar vamm Bejar hag veilhatoù war am chouk hein. Bevañ Geneviève Bejar ur c'hoar yaouankoc'h deus da Madeleine hag ur pennad blev ru ganti ivez voilà. A oa o krogiñ gant ar vicher bevañ Joseph Béjart hag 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 sikourit ac'hanon e-lec'h c'hoarzhin goap, mar plij, Hag a oa gak. Setu, Joseph Béjart oa gak. Ha bevañ ivez Louis Béjart. Hag enne va kamm. Un tamm drol matreer evit komedianed bevañ un deraouedez, ur gak, un kamm. Met bewar diwar pep si 'm eus tennet ur vad. Tiens, bah, 'barzh lavar ar pezh c'hoari, pas lavar, lavar, lavar din, non, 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 he, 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 lavar din, ho, ho, non, n'eo ket se. Ar c'havr-naon, ar c'havr-naon. Michañs 'peus bet lennet an dra pa war er skol, non? Gwechall gozh, purée, zo tud n'int ket... Non, enfin bon, pe, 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 pe nevez zo. Lavar. Istor ar paotr skragn eo. Peseurt anv a oa dija? Ar pagon, me ya mat-tre! Ha gant ar pagon e oa ur mevel. Peseurt anv a oa gant ar mevel? Ting! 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 La Flèche! Ah, la Flèche, ar bir. Oui, bon. Ah, la Flèche. Ah, an dudenn-se, ba kamm. Ya, perak 'ta? Trapen va bet c'hoariet er wech kentañ gant Louis Béjart hag a va kamm e eñ. Ha pa soñjan, a-wechoù 'vije kamm deus un tu, hag a-wechoù 'vije kamm deus un tu all. Ah non, met peadra va da c'hoarzhin ganin emell àr deoc'h. Non, met gant ar Béjart-se, al Louis Béjart, em eus desket kement tra war ar vicher. Ma mestr furlukin ebet, da vat. Anvezout a rit Pariz ? Ya, me 'm eus ma n'oc'h ket aet betek Pariz. 'Peus klevet kaoz deus Pariz. Piv n'eus ket klevet kaoz eus Pariz zoken pa vever 700 kilometr deus du-se e vez klevet kaoz eus Pariz bemdez-Doue, n'eo ket gwir? ya, setu Pariz, la Tour Eiffel, la place de la Concorde, le Louvre, place de la Bastille, Moulin Rouge, Rive Gauche, aze dres e oa bet staliet l'illustre teatr gant Molière hag e strollad. Ya, e-kichen Tour Saint-Jacques eo. Hag e-barzh ur sal vras goloet, ur sal e-lec'h ma vije c'hoariet ur c'hoari bolotenn, un doare c'hoari tennis ma 'peus c'hoant, hein, al jeu, jeu de paume 'vit graet eus an dra. Ret oa dezho, piv ne oa ket d'ar c'houlz-se er seitekvet kantved ur gwir sal c'hoariva gant komedianed ar mare-se. Nann, nann, ret oa dezho kavout ul lec'h bras a-walc'h evit gallet sevel ul leurenn ha digemer an arvesterien, ya. Setu, an dra e oa d'ar c'houlz-se. Ya, ha ker a-walc'h n'eus koustet din, me lâr deoc'h. Ah non, mais ker n'eus koustet din. Lakaat sevel ul leur vegn er porzh evit ma vefe aesoc'h d'an arvesterien dont tre er sal. Hag ouzhpenn, d'ar mare-se, ne c'hoariemp ket c'hoazh ma fechoù-c'hoari din-me, skrivet ganin-me, ha saet ganin-me. Nann, nann, nann. Pa 'm boa lakaet em fenn c'hoari trajediennoù, reoù ma mignon Pierre Corneille e-touez reoù all, met ne reomp ket kalz a berzh. Na. Nann, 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 goll o chom ar sal ha goll o chom ar yalc'h ivez. Hag ur wech zoken on bet kaset d'ar Châtelet, en toull-bac'h, trapenn an dle em boa. Trapenn 'moa ket paeet div fakturenn, goulaouennoù koar, on bet lakaet en toull e-pad pevar devezh. Ha Madeleine, paourkaezh Madeleine, a ranko lakaat pep tra e gwerzh, ar c'hinkladurioù, an tapisoù, an dilhad, ar sal, rastellet an argant ganti, paeet ma dle, aet on maez. Ha petra a chome ganeomp war-lerc'h an dra-se, met netra, pas ur gwenneg toull, tra. Ha den tro Pariz evit reiñ labour deomp, hein. Nann, nann, ha fae, ha goap, ha dismegañs ouzhpenn. N'eus ket padet pell istor l'illustre teatr, istor ur stal aet da stalig kentoc'h. Ha pera vo graet ganto war-lerc'h an dra-se? Pera vo graet ganto? An dra nemetañ 'voint barrek d'ober. Da lâret eo c'hoari pechoù, c'hoag adarre. Eh eh! Ha piv d'ar mare-se a baee komedianed evit ma labourfen? Ah, an aotrouien, ar pennoù bras, ar re o doe argant. A baee komedianed evit o diduiñ, evit o servijout. Ah. Hag evit se e rank ar gomedianed mont da heul o mistri. A gastell da gastell, a vro da vro. Ha piv 'vo Anna kentañ da blediñ gant Molière hag e strollad? Met le duc d'Épernon, an duk a Épernon. Hag evit servij e vestr e ranko Molière hag e strollad kuitaat Pariz e-pad 13 vloaz. Ket netra, hein? 'Pad 13 bloavezh int bet o foetañ bro dre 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 Vro-C'hall a-bezh, o krogiñ gant an hanternoz, Dunkerque, Lille, Arras, er c'hornôg goude, Naoned, Angers, Poitiers. Attends, 'meus fellet din ober la météo. Un tammig setu setu ar gartenn gwell a rit. Setu Poitiers, machin. Goude, oh, un tammig izeloc'h, Lyon, Massilia, non, Lyon, Avignon, Massilia, goude er Mervent, goude Montpellier, Pézenas, distreiñ d'an hanternoz hag ae glav ha tout dre ijinañ boulenn, splat, splat, splat war-dro karigelloù ha tout, goude tremen en-dro dre ar c'hornôg, penaos Rouen, Naoned en-dro, hag ae c'hoa glav ha splat, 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 goude tremen dre Bariz, diskenn en-dro en hag ae glav, mais ael, Mistral, Tramontane, tout an dra, hag ar penaos sec'h an amzer a gerl. Bon, ha goude mont en-dro, diskenn en-dro, hag evel ar fin en em staliañ e Peznas. Ha ma gwalc'h 'm eus bet gant ar foetañ bro. Ah, skuizh-marv! Pa oa ret c'hoari pezh a-hed an amzer, gwech ur gomedienn, gwech all un drajedienn, hervez c'hoant dic'hoant an aotrouien hag an intronezed. Ah! Hag ouzhpenn an dra-se, ouzhpenn an dra-se e oamp rediet da gas buhez a-raok ha war-lerc'h an abadenn, me ya, daoust ma oamp tri kamarded. Ah, gant an trubuilhoù war an henchoù, brevet gant ar gwallzarvoudoù niverus d'ar mare-se. Soñjit 'ta ! Soñj 'm eus e oa ur bourd ganin. Treuzwisket e oan e-giz e-giz ul lenner planedennoù. Un tog du uhel war ma fenn, ur sae zu hir war ma chouk hag ur gouzougenn wenn tro-dro d'am c'houk ha me da lenn. Amzer da zont an intronezed kaer diwar roufennoù palv o dorn. Oh! Oh, gwell a ran, intron, emaoc'h o vont da gejout eus un den. En brav, en a-feson, en pinvidik, en bras, en... Oh, ma trec'hen ouzh ma... Oh, ouais, bon. Ya, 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 ha padal ne fin ket bet evit diouganañ din me ma-un, vefe bet kaoz eus outañ c'hoazh. Pevar c'hantved goude. Soñjit 'ta, ha tout an traoù a vez kontet war ma fenn. Ha tout al levrioù skrivet diwar ma fenn. Ha tout al levrioù bihan-se embannet gant ma fechoù c'hoari, hein? Lennegezh klasel. Klasikoù 'vez graet eus ar re-se, dreist-holl ar re-se, puis ar re zo kozh, hein, mais klasikoù tout, ya, ba, ha me, lakaet da vezañ ur skrivagner klasel. Oh, emañ amzer din e oan ket klasel tamm 'bet. En a-raok war ma amzer 'lâran ket. Ah, ha sañset eo bet embannet an holl deus ma skridoù, sañset. Etrezomp-ni n'ouzon ket re penaos int deuet a-benn da gavout ma skridoù kentañ, memes tra. Peogwir Er penn kentañ e skriven deus noz. E skriven deus noz hag e vije c'hoariet 'pad an deiz ar pezh 'moa skrivet deus noz. Hag evel-just e vije ijinet traoù gant ar gomedianed, lakaet traoù ouzhpenn ha ganin ivez evit pinvidikaat ar pezh, evit pinvidikaat an tudennoù. Gwell a rit, setu an dra e oa an doare c'hoari war ar prim ha lakaet traoù ouzhpenn hag gant al lazzi ouzhpenn, al lazzi a zo un doare impro ma peus c'hoant, traoù ijinet war ar prim. Setu Pere a chome deus an dra en nebeut follennoù paper strewet gant an ael. Setu oberenn glok Molière embannet ganto. En dare ma n'eus ket bet skrivet ul loudenn ganto evit ma teufe kaeroc'h an embann hag an argent da heul. Hein? Non, oberenn glok Molière embannet ganto. Non, met penaos? Pe ah, ah, ya, setu! Ah bah setu en! Sganarelle, da skouer. Sganarelle e-barzh Le médecin malgré lui, ar medisin enep dezhañ. Eh ben, sed aze un dudenn aze a zo aet war wellaat a wech da wech a c'hoari da c'hoari. Gwir eo em eus c'hoariet ar pezh-se ouzhpenn kant kwech. Ma ya, hag aze pa ma, pa ma Sganarelle o, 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 o chikaniñ gant e wreg Martine, eh, memes tra... Bah tiens, pa lâren deoc'h tuchantik. E oan ur skrivagner un tammig memes tra nevez memes eus ma amzer. Hein? Pevar c'hantved a-raok hashtag MeToo. Em boa skrivet dija kalzik traoù war an darempredoù dizingal etre ar baotred hag ar merc'hed, etre ar wazed hag ar gwragez, pa lârin mat. Skrivagner klasel ma rer, ouais. Tiens, penaos. Ah, ya, Sganarelle, eh ben, Sganarelle, just a-walc'h. Pa 'ma o chikanañ gant e wreg Martine. Sganarelle zo ur mell hini, mell ardeur, ul lampon, ur mevier, ur ribouler. Spontus. Hag a lâr d'e wreg, Martine, fit 'lefe bezañ eurus bezañ kaet ur gwaz eveltoñ. Penaos? Me, eurus da vezañ kaet ur gwaz eveltañ? Hon den a gas ac'hanon d'an ospital? Ur rouler? Ur feneant brein? Ne ra ket met debriñ tout pezh 'm eus? Gaou a lârez Martine evañ ul loudenn a ran ivez. Met hag en deus gwerzhet tamm-ha-tamm tout pezh 'oa 'barzh an ti betek ma gwele? Abretoc'h e savi. Hag en deus skarzhet tout an arrebeuri? Aesoc'h 'vo dilojañ. Met ne ra nemet debriñ hag evañ e-tog an deiz. Ba, giz-se 'gavan ket hir ma amzer. Petra 'rin-me gant ma familh e-keit-se? Pezh a gare, Martine. Pevar c'hrouadur bihan war ma chouk, me lask anezho war al leur, o c'houlenn bara diganin ouzh te, me foilh anezho pa me drebet e gevenn mat, e fell din gwell tout an dud mev en ti, ah diaoul! Allez! Non mais... Oh! Digarezit, digarezit anezhañ, ac'hanomp, anezhañ, enfin, digarezit. Gwelet rit? Jean-Baptiste a zo bet atao penaos ur reuz fall a zen, taer, kounnarus peogwir en doa poan ahu noa. Hag evit seviñ atao klemichal, atao enervet un tammig gna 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 e-giz-se. Yaou! Hag ouzhpenn oa poan skevent, ha neuze e c'hanale e gomzoù e-giz-se pa c'hoarie. Sañset, ya. E-lec'h ezteurel anezho e tistage e gomzoù etre hikal ha mougañ e-giz-se. Ha c'hoarzhadeg da heul, evel-just, piv ar mat. Ya, alies e oa e-giz-se. Paouezit da lâr n'on ket 'met ur farser, ur saver pechoù farsus. Non, non, estreget ur farser on-me. Ya, ya. Alceste, e-barzh Le Misanthrope, an den gasour? N'eo ket an dudenn farsus din da c'hoût. Hein? Alceste? Ha n'eo ket evit mirout da lâr ar wirionez, da lâr tout pezh a soñj d'an dud. Kuit da goll e vignoned, kuit da vezañ skarzhet eus ar gevredigezh. Ah, ah e vez soñjet an tamm war lâr ar wirionez, lâr gevier, petra eo dra gwellañ evitañ kaout ur plas er bed. Ha n'en em lakaer ket da sklokal dirak ur pezh e-giz Don Juan, din da c'hoût, kennebeut. Non, non, eh, oh, oh, oh! Uhel on bet war ma studi. Tapet ganin ma diplom alvokad. Troet 'm eus De Rerum Natura gant Lucrèce. Lennet 'm eus Plautus ha Terentius, e latin, ya. Boileau, La Fontaine, Corneille. A oa mignoned vras din! Racine oa ur mignon bras din. Enfin, betek ur certain poent peger mare zo bet n'eus graet un taol fall din ivez an tamm Racine-se. Genaoueg pilpous an tamm... Ouh, Jean-Baptiste ne vez ket vez ket lâret seurt traoù diwar-benn ur skrivagner meur memes tra e-giz Racine. Non mais eh oh, tout pezh fell din lâret. Racine eus graet un taol fall din hag selaouit tañ Racine. Fin, digarez un tammig berdus hag dous, digarez a ran. Oh, edon skuizh, me edon skuizh ganeoc'h. Mais prometet poa din non pas troc'hiñ ar gaoz din ha padal ne baouezit ket d'en ober. Non mais pet, pet, n'oc'h ket fur, petra 'peus c'hoant e lârfen deoc'h, n'oc'h ket fur. Mignonez ger, dre forzh adkas da vev tout an eñvorennoù-se ez on-me erru strafuilhet d'am zro petra 'peus c'hoant. Ha paouezit da lopañ war ma dorn e-giz-se mar plij, dirak selloù an holl. Garvez. Jean-Baptiste, n'eo ket me zo o lopatat war ho torn, met fi war ma hini. Oh, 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 plij ket din feiz fall ar vaouez-se tamm ebet, torr-penn ken, ken, ken eo. Met ket, mais enfin, mais n'eo ket gwir. Oh! Ah non, mais aet e vo ret sioulaat ar jeu da vat, hein, mod all? Mod all c'hellimp ket mont betek ar penn. Mat? Chut! Goude kement a vloavezhioù tremenet maez deus ar gêr-benn eo drebet Molière gant ar c'hoant distreiñ da Bariz. Itrikañ a ra gant Madeleine evit gallet dont en-dro ha dont a ra a-benn gant gwarez Monsieur, Monsieur, piv eo Monsieur? Met breur ar roue, Monsieur. Ha dre-se e c'hello Molière hag e strollad c'hoari dirak ar roue a-benn ar fin. Hag ar wech kentañ-se vo dalc'het el Louvre, e sal ar warded, e-lec'h ma weler penaos... Gwelit, la Vénus de Milo. Gwener Milo, bon, digarez eus ket tennet ma dilhad, ma fait bon, kompren e peus. Voilà, bon, neuze, ma, neuze, ret eo ijinañ, hein, sal ar warded, le Louvre, hop, ha ar roue. Ar roue. N'eo ket met 20 vloaz anezhañ ha daoust d'e yaouankiz e fell dezhañ renañ hep sikour e vamm nag hini ar c'hardinal. Setu krogiñ a reomp an nozvezh gant ur pezh-c'hoari gant ma mignon Pierre Corneille, un drajedienn. Nicomed. Nicomed. Oh! Oh! Hag ar roue d'en em reiñ da gousket. Ma Doue. Oh la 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 partiet fall, partiet fall evit Molière hag a fell dezhañ kement plijout d'ar roue. Oh Doue, mais raktal e teu ur soñj kaer dezhañ. Kenderc'hel gant ur pezhig berr ur farsadenn saet gantañ. setu tostaat a ra deus al roue a ijel ha diasur e vouezh e vouskomz e pleg skouarn ar roue. Aotrou, aotrou, un enor bras eo eviton-me ha ma c'homedianed da lakaat c'hoari dirazoc'h ur pezhig berr, ur farsadenn bet saet ganin hag en deus tapet brud vat e meur a gorn-vro dija. Setu aotrou, aotrou, aotrou. Aotrou, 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 setu ma vo c'hoariet dirazoc'h le docteur amoureux, ar medisin e karante. Hag ar gomedianed da c'hoari. Hag ar roue da c'hoarzhin, wow! Alleluia! Met pouezus-spontus ar c'hoarzh-se, n'oc'h ket evit goût. A-drugarez d'ar c'hoarzh roueel-se e tapo Molière ur gopr a dalvezo da feurmiñ ur bañsion ha da gaout peadra da skrivañ. Paeet 'vo evit skrivañ a-benn ar fin. Gall a raio bremañ gouestliñ tout e amzer d'ar pezh a gar ober, skrivañ, c'hoari, lakaat e gomedianed da c'hoari, sevel pezhioù-c'hoari ha dre se evel-just e teuio da vezañ skrivagner meur anveomp-ni hiziv p'hon eus saet kement a bezhioù brudet betek hiziv hag e kaso brud lennegezh Bro-C'hall dre ar bed a-bezh. Ah, ah, ah. Soñjit, penaos e c'hell bezañ planedenn tonkadur un bennak liammet gant c'hoarzh un bennak all? Ma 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 an hent bennak all se pouezus ha galloudus. Eh ya Eh ya Bon bah hiziv n'eus ket roue ebet mui, hein, sañset amañ. Met n'eo ket ken disheñvel-se an traoù, hein 'Benn ar fin, 'benn ar fin. Peogwir e ranker atao Plijout a re a vez an argant ganto. Ret eo plijout da ministrerezh ar sevenadur, an drak ha me oar-me ar re a zo evit reiñ subventionoù. Fipo ya po ket dialet al kemer. Fipo ah non bor, ah non po ket fi. Bon, e brezhoneg penaos? Ah non, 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 bon bref. setu. ya, n'eo ket n'eo ket ken disheñvel-se an traoù hein, met er fin hiziv an deiz. Mar plij, mignonez ger, degas a ran da soñj deoc'h memes tra ez eo me Molière ha ma oberenn danvez ar brezegenn fenoz ha n'eo ket stad stad ar gomedianed, ar skrivagnerien e Bro-C'hall hag er bed a-bezh hiziv an deiz. Ah, met n'eo ket gwir, 'benn ar fin! Met met spontus eo, met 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 glapez on bremañ, met mezh ret din da vat. Teuan ket a-benn da zisplegañ, disteriañ mennozh, ha tomm o trotir ar gaoz din, met spontus eo, e berr gomzoù graet peur din, 'benn ar fin. Met Hey, pa n'em lak e fulor e-giz-se en ar spi e tigas da soñj din deus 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 Armand. Armand. Armand Béjart. Armand Béjart zo c'hoar non n'eo ket c'hoar merc'h non ket kennebeut filhor n'eo ket Fe un deus familh Madeleine Béjart ma gwreg kentañ. Hag Armand oh Armand meleganez anezho ha petra oh me sot oan ganti Ya goût a ran Penn-brell on bet Dimi gant ur plac'h 20 vloaz yaouankoc'h 'vitoñ Mais bon, an dra e vez graet kalzik d'ar mare-se. Hag e vez graet c'hoarioù en dezho. Oh, me Armand, Armand a oa ket brav, me sot oan ganti, me sot oan ganti. Ha ne raent ket met skrivañ perzhioù eviti, skrivañ pezhioù-c'hoari ha perzhioù eviti. Elmire 'ba Tartuffe, eh ben, 'meus skrivet evit Armand. Lucin e-barzh Le médecin malgré lui, ar medisin enep dezhañ, 'meus skrivet evit Armand. Célimène e-barzh an den gasour, Evit Armand, na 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 na. Ah, bon, evit Armand, quoi. Bref, ah, setu Evit Armand, oa bet skrivet an dra Célimène, ur perzh, met skrivet rik-ha-rik diouti. Ur bikez. Gouzout a rit pa oa o respont da Arsinoe. Arsinoe zo ur bikez all e-barzh an istor. A zo paouez lâr da Célimène tout an traoù fall a vez kontet diwar he fenn e kêr ha tout an dra. Ha Célimène a respont dezhi memes mod. Madame, j'ai beaucoup de grâces à vous rendre. Un tel avis m'oblige et, loin de le mal prendre, j'en prétends reconnaître à l'instant la faveur par un avis aussi qui touche votre honneur. Et comme je vous vois vous montrer mon ami en m'apprenant les bruits que de moi l'on publie, je veux suivre à mon tour un exemple si doux en vous avertissant de ce qu'on dit de vous. En un lieu l'autre jour où je faisais visite, je trouvais quelques gens d'un très rare mérite qui, parlant des vrais soins d'une âme qui vit bien, firent tomber sur vous, madame, l'entretien. Et là, votre pruderie et vos éclats de zèle ne furent pas cités comme un fort bon modèle. Cette affectation d'un grave extérieur, vos discours éternels de sagesse et d'honneur, vos mines et vos cris, aux ombres d'indécence que d'un mot ambigu peut avoir l'innocence, cette hauteur d'estime où vous êtes de vous, ces yeux de pitié que vous jetez sur tous, vos fréquentes leçons et vos aigres censures sur des choses qui sont innocentes et pures. Tout cela, si je puis vous parler franchement, madame fut blâmée d'un commun sentiment. À quoi bon, disait-il, cette mine modeste et ce sage dehors que dément tout le reste? Elle est à bien prier exact au dernier point, mais elle bat ses gens et ne les paye point. Dans tous les lieux dévots, elle étale un grand zèle, mais elle met du blanc, elle veut paraître belle. Elle fait des tableaux couvrir les nudités, mais elle a de l'amour pour les réalités. Pour moi, contre chacun, je pris votre défense, hein, ouh, et le rassurai fort que c'était médisance. Mais tous les sentiments combattirent le mien. Et leur conclusion fut que vous feriez bien de prendre moins de soin des actions des autres et de vous mettre un peu plus en peine des vôtres. Qu'on doit se regarder soi-même un fort long temps avant que de songer à condamner les gens. Qu'il faut mettre le poids d'une vie exemplaire dans les corrections qu'aux autres on veut faire. Et qu'encore vaut-il mieux s'en remettre aux besoins à ceux à qui le ciel en a commis le soin. Madame, je vous crois aussi trop raisonnable pour ne pas prendre bien cet avis profitable et pour l'attribuer qu'au mouvement secret d'un zèle qui m'attache à tous vos intérêts. Mouah, mouah, mouah. Pegen brav e tibuner an tennad-se, Armand! Houhou! Armand! Hag hi koulskoude. Oh, hi koulskoude. Trubardet vien ganti. Ya, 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 ya. Pedet vie ganti hec'h amourouzien en he logell. Ah ouais, ouais. Eno vie ar babored yaouank o kanardiñ anezhi. Ya, ha me, berr ma boutoù ganin, gwarizius spontus. Hein, soñjit 'ta, pa oan trubardet, kollet, dilezet, ha pa oa hi oc'h ober goap deus outon pa oan-me dogan? Oc'h! Jean-Baptiste ne, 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 ah, ne sell deus den ebet o kudennoù priejoù aet. Me 'vel just e sell an holl deus an holl ma c'hudennoù priejoù pe ma lan, ma, ma, ma lec'hioù, ma, ma, ma fechoù c'hoari ganto. Ha goût a rit pera? Aet on skuizh gant ar re a gont forzh pera diwar ma fenn. Mais me ne gontan ket forzh pera diwar ho penn, pe m'omp-ni Molière, enfin me n'eo ket Molière, 'benn ar fin. Ah! Fou, lâret 'meus oa me Molière, hein. Ha peus klevet un dra bennak e-giz me n'eo ket Molière. Un dra peus dra zo deuet maez deus ma beg ur mare bennak, un dra peus klevet, un dra peus klevet, ya, un dra peus klevet. Mat-tre. Bon, atao ur mare bennak e ret din anzav ar wirionez. N'ouzon ket perak penaos. Simpl an traoù ha kompliket war an dro. N'on ket met un adkemer korf Molière n'eus adkemeret korf ennañ. Ok, displegiñ deoc'h. Marvet oan war al leurenn pe dost. Pa oamp o c'hoari ar c'hlañvour war e veno le malade imaginaire evit ar pedervet gwech. Ha d'ar mare-se e vije ket gwall enoret ar gomedianed, hein. Oh là, termajied anezho, riblerien, boued ar groug, ha hep. Nouennet oant bet memes tra, bun ha bun. Ha douaret deus noz e bered Saint-Joseph ma dremm ouzh an douar. Ma, allez, marvet on. Ha distroet on war an douar. Ya? E stumm... oh, emeur a stumm. E stumm ur peroked da skouer. Ya, gant plev melen ha gwer. Peroked! E-giz dilhad skanarell, ya. Ne oa ket Koko ma anv met Momo, ba ya, just. Ha bevet 'm eus pell e-giz-se ha marvet on gant ar gouzni met marvet on. Oh, oh! Mhm. Marvet on. Hag distroet on war an douar e korf ur paotr yaouank e New York. Aet d'an arme, kaset d'ar brezel e Vietnam hag e 1968 lakaet ma zroad war ur min gwad e pep lec'h marvet on dead Distroet on war an douar goude e dianstumm ha korf ur plac'hig e Breizh e Douarnenez. Hag lentik met dijoloet ganti plijadur ar c'hoariva pa oa bet goul ganti c'hoari perzh Scapin er pempvet klas er skolaj Jean-Marie Le Bris e Douarnenez. Soñj, soñj 'm eus. Mat. Deus ar blijadur, deus ar deus an doare ma selaoue ar skolidi hag ar gelennerez, an doare ma selaouent, an doare ma c'hoarzhent ivez. Ha neuze goude an dre, ba, 'm eus kendalc'het da gemer kentelioù c'hoariva en MJC e Douarnenez, e ti ar yaouankiz hag ar sevenadur. Ne oa ket en tu all deus ar Pont-Neuf, met deus an tu-mañ deus Pont-Treboul. Oui. Ne oa ket war ribl ar stêr Sena, met war ribl ar Pont-Ru. Oui. Hag goude 'm eus kendalc'het war ma studioù c'hoariva er C'honservatoire d'art dramatique e Roazhon. Ha setu lakaet eo E-kreiz kalon ma buhez ar blijadur da gontiñ istorioù an dud, ar bed, en ur ganañ, en ur c'hoari, en ur skrivañ. Ha setu graet an dro, ha setu penaos e c'hellan lâret hiziv an deiz me n'eo ket Molière. Leun a drubuilh hag a c'hlac'har a voe dibenn ma buhez. Madeleine a oa aet da Anaon a-raozon. N'eus ket bet amzer da welet les femmes savantes, ar maouezed gouiziek ha padal 'moa skrivet ur perzh eviti. Armand, Armand, soñj 'peus, goude bezañ kuitaet ac'hanomp meur a wech, a oa distroet da veviñ ganin roet un trede mab hag a zo marv nebeut devezhioù war-lerc'h. Ha Louli, Luli, soñj 'peus eus al loen brein-se Hein O ririennañ betek ma asantfe ar roue ne vefe den all egetañ da lakaat c'hoari ur pezh kanet, sonet, dañset dirazañ. Eh, setu penaos on bet skarzhet maez deus ar gomedienn koroll. Oa un doare a zere kalz ouzhin koulskoude. Amzer 'm eus bet a-raok mervel memes tra, da sevel ur pezh c'hoazh. Le malade imaginaire, ar c'hlañvour war e veno. Ha goul em boa gant Charpentier, Marc-Antoine Charpentier, da sevel ar sonerezh da vont da heul. Kalz a berzh o deus graet an tri arvest kentañ. An teir wech kentañ oa bet, oa bet c'hoariet ar pezh. Pa oamp o vont da c'hoari ar pezh evit ar pedervet gwech, setu me paket gant an droug. Ha pa glev Armand ar pezh a c'hoarvez ganin e teu raktal em logell. Aspediñ a ra ac'hanon nompas mont war al leurenn. Armand. 50 micherour n'o do ket o gopr ma ne c'hoariimp ket hiziv. Em eus respontet dezhi daeloù em daoulagad. Da bidiver rik oa bet saet al lien. Hep gortoz an dalerien oan ket evit padout pelloc'h. Poan vras em boa da c'hoari. Ha ne oa ket un tamm arvarus treveziñ ar marv e-giz-se. Diaes oa din c'hoari. N'hallen ket sevel deus ma c'hador. Tapet oan start krog enni ha me gwall dapet. Erru er senenn diwezhañ am eus bet nerzh memes tra da sevel dirak an arvesterien. Clisterium donare, postea segnare, ensuite a purgare, grandes doctores! las doctrinae de la rhubarbe et du Seine, juro! Oh! Paket ma c'hostig an glizi, ha me fontet em c'hador en-dro. Ah. Hag an aon 'vefe merzet ma foan gant an dud em eus gwisket ma dremm a ardoù. Hag an holl dirollet da c'hoarzhin o soñjal e oan o furlukinañ adarre. Deus ar pezh a c'hoarvezas goude n'am eus ket an disterañ soñj. Oh, yaou, yaou. Gwad. Kalz a wad. Lennet 'm eus abaoe e oan bet kaset d'ar gêr hag eno oan marvet un nebeud eurioù goude. Armand ne oa ket aet dre ma oa aet da gerc'hat ar medisin ha na zeuas morse. Ur veñjañs diwezhañ. Eh mais n'on ket evit kontiñ ma marv deoc'h. Mais non! Hey, oh, oh, hey, oh! Non, n'eo ket gwall farsus. Non, mont o vont d'ober un tamm trou e ma c'harter du-se e Pariz e straed Richelieu. Ya, da wel ma delwenn. Gwelet a rit 'm eus un delwenn du-se? Lec'h m'on diskouezet emañ fezh, penn-kil-ha-troad. N'eo ket alies, hein, peogwir alies on troc'het amañ war an delwennoù. Ya, ket gwall jentil memes tra. Ha du-se, oh, du-se er c'harter-se on, on gwelet mat. Jentil an dud ha madelezhus. Bez zo la Comédie Française a vez graet la Maison Molière deus outañ memes tra. Eh ho, n'eo ket netra. Bez zo un ti krampouz sañset, la barrière Poquelin, soñj din, pe un didavarn ivez à la Fontaine Molière, bez zo ivez un ajañs gwerzhañ tier, agence immobilière Molière, ya ya ya, bez zo ivez une agence beajiñ, Molière Travel, Perit? Setu mont o vont d'ober un tamm tro du-se. Ma n'oc'h ket chalet. Mais doueet e rit c'hoazh? Eme Molière? Ya Hey, anat eo n'eo ket memes tra, hein? Ya. Ah, je languis nuit et jour, et mon mal est extrême depuis qu'à vos rigueurs vos beaux yeux m'ont soumis. Je languis nuit et jour, et mon mal est extrême depuis qu'à vos rigueurs vos beaux yeux m'ont soumis. Si vous traitez ainsi, belle iris qui vous aime, hélas, hélas, que pourriez-vous faire à vos ennemis? Si vous traitez ainsi, belle iris qui vous aime, hélas, hélas, que pourriez